Ini sajalah cini subrai Yesus Kristus ni bising tui falakota ni falba pusate butui ung mana tui ke hai ba jagano
Kapukasong kaito ni tani yachak jana tike surilai di. Bini mong lop zagay, di masing sawoy, sinitay bini bebak mo kakatar ni hamkay ni bagay, niniyak ni barok mano subray yasak ka. O subray chukna habay sungsani yakharoi boy supung subjak baju mano songsamani o sal kotoro chung tubumani o barok mano yachak jadi. Surima chini subray Yesus Kristo ni mungkui. Amen. Subray norok bay tongtung. Nini pala bay batongtung. Norok ni ka. Abo kuboy no soite nang manino. Chini klay tayo chini mutanjak ma jefrute jatani bo. Nono hambay ronani subray kutar kukafa. Kuplay sa te paiplaya. Tamini hunba kok mang mani. Tukto ma kutar bay chini chung sachani pohor kutar. Chini kano chung sarui rukha. Bini bising tui nugia kaito no chung nugui manka. Tei bobai kurung kui chung bo chukna hani katum mungo manka. Aboni bagui. Kutar. Subray nini nam chakrok pebak nono loblayo. Tamni hunba nini sajla chini subray Yesus Kristo ni bising tui. Fala kota ni fan bay nung bebak no lang maroy kutar klayo. Te jafrbo nini tani borok rokno tum saklayo sal kafuruni simi habiasak kain kurui ke nono barok ma yafar manatui. Abani bagui o subray nini sajla chini songtabjak na bagui chung tubumani o hiali rokno nini sajla chini subray Yesus Kristo ni busakte butui ung manatui ke haina hai fala kuthani fan bay kairo gui kutar klai jadi. Barom rujak na jorawo bo abang bo baitang no abang no naka te hambay rui sukhaka te binisagri rok no ruka te saka omano nadi norok jotono te omano chadi tamni hanba omong ni basak norok ni bagui yafri rujagano. Abo hai kena honing chamong paike bo khai hambay rui binisagri rok no rukate saka omano nadi norok jotono te omano nungti tamni hanba omong kha ani batuni kore kutal te phai phai asmai ni batui o batui norok ni te kubang mani sumsong nakabjak na bagoy luglag jagano kanamo ito norok na bagoy omano klaidi. Subay nini timano saktayo nini kami basamano sengpoy kayo nengpay kasa Abani bagui o subray nini sajlani kasluk chak matan chak na satal chak mungni mukumu pandano palay na tongmani o jorabo bini wanama singsa tangsa fimanino chukna havo te sajak mano
te bini kifenoi phaina hunmano katungui naising tongnai chung nona hambai rui yafar jabo kutar de kutang o barok mano naiklai jadi nini motani yafar mano te o barok jak naino jeni tuimungno chungno nung bai kuta runa chongkha nini sajlani busak te butui bai rak rujagui te fola kutar bai supung chagui bini busak te fola kristowo tansa ung mansitung ham sajak kuksikli meri kaitoni buma ham sajak joseph bini logesong nini ham sajak chongkharok te chungsa sa rujak tuisa kirok tini kuta rumungni obarok ma sungsar ganangkui kakchak ma te mutanchak mano fuartung nini selang chini Pope Francis Lumen Mondero chini Bishop bai joto Bishop rock bai motani joto chongta rock bai te nung baitang nini no hunui tumani joto borok rock bai chukna ha phaiching tang rukruk nini motano poito te hamjak mawo rak rusukti nini buskango ringkui tubujak nini onukung ni suri marokno kerokui kuncu kaijari o kerok magunang alfa sengsar gunang hui piring perui ungjak nini busarokno nini kerok mawo tumsa kaijari o sengsaro yakharui kulang fru nono kafurui tangnai jotono nini hawo thai rujadi aro chini chungsa chani supung sukma bai ta flaya ke katungkui tong manano hunui chung katono subrai Jesu Kristoni mungkui jani bisingti bebak khamano nung osungsaro yafaro loge te boni bisingko o kaitor kuplai sa alfa kola kutar bai kurungkui bebak chungsa cha bai borong kusung kusung ninino amen mutang nai sani degi mate kuta furung ma bai song sejak no chung khatorui sawo o chukna hani sini apa nini mung kuta sini tu nini ha pai tu nini mustu chukna ha ma hai ha bong tu tal brung mani chatai tini na chuna ruchari subrai no no surisano beba khamia yakni chungno ka sumsokno tlangnaisa mera saning chamung pandawo ringchak boro ham sajag subrai angles subraya nung ani aba hamni upai simise tolti nini kopanya ani kola hapsawana asopai kredi kolmong number 104 tabuk sungai cetok ke line ke ID
Maya ganang kaiserno, pai playa ocerao, hambai, okaitu, ni tay, norokno ni pahan, tay butino sari mani disingkri, nang bai, kerenggai tongani lama kelailangka, ini ni ok ketar, barma ketar sakramen ni disingkri. Subrai sengni ni bahan betino sawi nang bai than sakhe tai ni hamari manka ni subamung manka o bahan betai samani bising ti kaito ni bahan te ni betai sini besago sini besak bisingo tai sini betai yo abo miliwi kerenggai misui tangka kaitor o jora kaham nang sengno romani bagai nini bahan betulnya yapar mani bagai sengjoto man mani bagai kaitor nono belai hambairu aboni bagai faidi pal ke sengsalayana Kristoni pola ano ketar klaidi Kristoni pola ano klaidi Kristoni besar ano supungdi Kristoni besar ano supungdi Kristoni betai ano metangdi Kristoni betai ano metangdi Oglep ni tui bai ano susadi Kristoni birman ano pan redi nadi Nini kesawo ano huijadi Tuina jorawo ano ringpro Amjogi ganan kakti Kakarok niyak bai mol brum brumno Salam tiara bai mol brum brumno Nono simino lobi matna tui Amen Pasabayan Penonton saya puilano renaisa, macam subrai suri macam ni subrai Yesus Tuhan yang memberi. Subrai orang baik songso. Saya tu ni hamari ya cak nambagui korok bomdi. Bini song tadi sajalah mengungkai menakno sokomorka. Saya bini cuma saja acai mabai o sal kethan no cuma rukha. Abo haikano bebak sumsok ni munak mano bo nini khani soko moroi bini pohor bai nono sepungto
Amin. Mutang naisa achay mano suwari rokni ikui mera muruk naisa rokni tani saklay jaktung hunui kacong nai kaitor katung mabay nini khano supungkui kotoma kaham pinay klayui nono snamtung. Amen. Bini sajda mang angkui achay mani disingtui chukna ha bay sunsano kurung Apa saglate pola Khapangni Jisu Khapangni Jisu Khapangni Jisu Ketar Zikma Ama Mary Ketar Zikma Ama Mary Ketar Zikma Ama Mary Solontia Joseph Solontia Peter Solontia Andre Joto Solontia Rock Joto Cross ni Mari Apa Sajla Pola Kathani Mungoi. Amen. Asuk baik gerati, jotona asuk baik gerati. Barsai masamar nungli ate. Korek ke yaki sawa. Tapos zora panda baik raka.
Haidi, jora hang tonggo, oke. Sunjo kono ya pakrong na bagi kia kongnya bela. Saya kisah kong all bising lo sensara nung lain na. Terus ke sensara nung lain na. Joko nasa nung lain yang pun. Aing ting tang se. Aing tu jatang Yang ose. Bisa ya pak problem lain? Tahu siapa dia pak problem lain? Ini bagi biar pak problem lain? Sini presiden atau ini bagi? Sini presiden kok kerja ini siapa ya na? Dekal. Apa nih pore? Jara gips harga beriman jara nanti nang saja, amti kata. Yang nang jadi kan sendiri ya pak prop layan. Mau bagus sih kami. Ya panggil ya pak prop ni. Ambai. Nuk pungo lagi songboy suri baboy pilih borok ano bisa sakit sini osai no koi jauh bisa panke ya patam lain na ambai engkau narongi tabuk sarok tabuk jok Muja thoka. Taman nak mai kelas. Taman tu kan pergi kursus approach. Kalau kami kemai kau mana? Pada pergi mana? Kau bisa ikai maro, bianggo. Jaga-jaga no janda bai munda, cerai kainya kai hero hunda. Salam sih.